Selamat pagi Bu dan teman-teman, perkenalkan nama saya Leliana Kurcita, saya mahasiswi tingkat 1 PPNB dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Pada saat ini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif pada pasien. Tujuannya yang pertama yaitu membebaskan jalan napas pasien dan akumulasi sekret. Yang kedua yaitu membantu pasien mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik dan membantu pasien untuk tidak sesak nafas. Baik, sebelum saya melakukan tindakan, saya akan memperkenalkan alat dan bahannya terlebih dahulu. Yang pertama di sini ada bengkok, ada air hangat, ada pot sputum, ada tisu, ada 2 buah perlak pengalas, ada hand sanitizer dan juga ada handscoon. Baik, sebelum saya melakukan tindakan, saya akan mencuci tangan menggunakan hand sanitizer dan menggunakan handscoon. Dengan benar mencuci tangan. Kemudian menggunakan handscoon. Kemudian saya akan mendekatkan alat dan bahan ke pasien. Permisi, selamat pagi Ibu. Iya, dokter. Perkenalkan Ibu, nama saya Leli, saya mahasiswi praktek dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Saya bertugas di ruangan ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang ya Ibu. Ya, Boleh Ibu sebutkan nama dan umur Ibu? nama saya Angel, umur 21 tahun. Baik Ibu Angel, bagaimana perasaan Ibu saat ini? Saya Sesak nafas ya Ibu. Baik, tujuan saya datang ke sini adalah untuk melatih Ibu untuk batuk efektif agar Ibu tidak sesak napas dan dapat mengeluarkan sekret ya Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya, dokter. Baik Ibu, waktu yang saya perlukan ini 5-10 menit ya Ibu. Iya. Baik, saya persiapkan alatnya dulu ya Ibu. Baik Ibu, sebelum melakukan tindakan saya akan membantu Ibu untuk duduk ya Ibu agar memudahkan. Ya, Baik, Ibu. Saya akan memasangkan pengaras dulu ya Ibu. Ini sih. Sebelum melakukan batuk efektif, di sini saya akan mengajarkan Ibu teknik napas dalam ya Ibu. Boleh Ibu menaruh kedua tangan Ibu di atas abdomen atau perut Ibu. Baik. Jadi di sini caranya Ibu menarik nafas melalui hidung, kemudian Ibu hembuskan lewat mulut ya Ibu. Bisa kita coba ya Ibu. Silakan Ibu tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi Ibu. Hembuskan. Seperti itu ya Ibu teknik nafas dalamnya. Kemudian sebelum kita melakukan batuk efektif, boleh Ibu membuka maskernya Ibu. Ya, ulangi ya Ibu. Kita ulangi teknik nafas dalamnya dulu. Silakan tarik nafas Ibu. Hembuskan lewat mulut. Nah, seperti itu ya Ibu. Kemudian untuk melakukan batuk efektif, ini pada saat tarik nafas yang ketiga, nanti kita lakukan sebanyak 3 kali ya Ibu. Iya. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas. Dan yang pada saat untuk membuang nafas, Ibu membatukkan sekret Ibu ya. Iya. Baik Ibu, mari kita ulangi lagi ya Ibu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Dan pada saat yang ketiga nanti Ibu menahan nafas. Pas menarik, Ibu menahan selama 3 detik. Kemudian pada saat menghembuskan, Ibu membatukkan sekret Ibu di sini ya Ibu. Iya. Ibu paham atau ada yang ditanyakan? Nah, baik, kita ulangi ya Ibu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, tahan 3 detik. 1, 2, 3. Kemudian batukkan. Baik.
Baik Ibu, teknik batuk efektifnya sudah saya lakukan. Bagaimana sekarang, apa yang Ibu rasakan sekarang? Saya ini tidak terlalu sesak. Sudah lega ya Ibu, karena sekretnya sudah keluar. Baik Ibu, permisi, saya ambil kembali pengalasnya ya Ibu. Terima kasih. Mungkin Ibu mau minum dulu Ibu. Ya, sesuai. Ya. Baik Ibu, tindakan melatih batuk efektif telah saya lakukan. Jika Ibu memerlukan bantuan saya, Ibu bisa memencet bel di sebelah kanan Ibu atau memanggil saya di ruangan perawat ya Ibu. Ya, Baik Ibu, apakah dengan posisi ini atau mau berbaring kembali? Duduk saja ya Ibu. Baik, kalau begitu saya permisi dulu ya Ibu. ya, Permisi Ibu, semoga Ibu cepat sembuh ya. ya. Permisi. Baik, setelah saya melakukan tindakan, saya akan melepaskan sarung tangan saya dan mencuci tangan menggunakan hand sanitizer. Dengan benar mencuci tangan. Kemudian saya akan melakukan dokumentasi keperawatan. Di sini yang saya dokumentasikan nama pasien Ibu Angel, umur 24 tahun. Kemudian sebelum saya melakukan tindakan yang dirasakan yaitu tidak bisa mengeluarkan sekret dan merasa sesak napas. Setelah saya melakukan tindakan, Ibu Angel merasa lega karena bisa mengeluarkan sekret. Terima kasih.